Sebelumnya mohon maaf atas keterlambatan di malam pertama bulan Ramadan. Lali kak ngabari sampean dhisik karena harus membagi waktu, membagi tanggung jawab min babil amal, dari bab mengamalkan ilmu. Barusan yang saya baca, saya tuntun nang sampean itu doanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ketika menyambut datangnya bulan Ramadan. Setelah ini kita sama-sama niat. Saya mau niat sing nirokno ning mus mau maca apa, Mbak? Surat Al-Fatihah. Oh, maca langsung ini. Sing nek salat guru. Nafsi-nafsi. Ya. Sing pingin ngelakoni di dalam salat monggo, alangkah baiknya seperti itu. Jadi barusan saya ke Pondok Putra min babil amal, niat ngamalno ilmu. Saya ngimami di Pondok Putra salat sunnah mutlak 4 rakaat. Setelah Fatihah, rakaat pertama baca Al-Fatihah ayat 1 sampai 10. Rakaat kedua 11 sampai 17. Rakaat ketiga 18 sampai 26. Lalu rakaat keempat 27 sampai 29. Setelah itu tadi kita sudah baca-baca Al-Fatihah juga di luar sholat. Jadi 2 versi kita lakukan semuanya, mempraktekkan ilmu. Kalau yang dalam sholat, keterangan ditemukan di tafsir Imam Khatib Asy-Syirbini. Beliau menyampaikan bahwasannya barang siapa yang melakukan hal tersebut, ya, artinya apa? Melakukan yang 4 rakaat itu, ini amalan dari guru kita Sultanul Ulama Al-Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri, ya, diriwayatkan dari Imam Khatib Asy-Syirbini dalam tafsirnya dengan sanadnya yang bersambung kepada Rasulullah SAW, bahwa barang siapa yang melakukan hal tersebut di awal malam Ramadan, di malam pertama bulan Ramadan, ia akan menjalani kehidupannya setahun dalam kebaikan dan kecukupan. Itu yang dalam sholat. Sedangkan yang tadi pengen baca-baca bareng-bareng di luar sholat, keterangan ditemukan salah satunya di kitabnya Habib Sa'ad Al-Idrus, Fadhaili Suwarin wa Ayatin Qur'aniyah, bahwasannya Rasulullah SAW bersabda, laqad unzilat alayya hadhil lailatu suratun lahiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syamsu faqra'uha wa 'allimuha auladakum fa innahum la yaftakiruna insyaallah. Al-hadits au kama qol. Yang artinya secara bebas, telah diturunkan malam ini satu surat kepadaku yang lebih aku cintai daripada dunia dan seisinya. Karena itu beliau menganjurkan kepada kita, faqra'uha, maka bacalah surat tersebut, wa allimuha, dan ajarkan surat tersebut, auladakum, kepada anak-anak kalian. Salah satu faedah fadilahnya, fa innahum, karena sesungguhnya mereka, anak-anak yang kau bacakan, anak-anak yang kau ajari surat tersebut, la yaftaqiruna, tidak akan fakir insyaallahu, jika Allah menghendaki. Jadi 2 versi. Kalau yang dalam sholat itu faedahnya lebih mengarah kepada diri kita sendiri. Diparingi setahun ini diberi kebaikan, diberi kecukupan,
Ya, hajat-hajat kita, sampean sing mondok, sampean sing sekolah, cita-citane ya apa diparingi gampang selama setahun, itu yang dalam sholat. Yang di luar sholat itu untuk keluarga, untuk anak-anak. Lah kula derek wonten anake. Pertanyaane kira-kira mben-mben sampean pengin duwe anak apa enggak? Wis, lek pengin duwe anak ya wis ditirakati mulai saiki setiap awal Ramadan baca surat Al-Fatih mau. Ngono. Sing ngremehno ya tanggungan dhewe. Sing mungkin mau macane kurang temenanan, mari iki dibaleni macane. Lek ngremehno aja salahno aku, lek meneh-meneh sampean gak duwe anak. Utawa duwe anak tapi anake fakir-fakir. Ya naudzubillah min dzalik, utawa tambah gak duwe anak. Utawa dano yang menyebabkan iso duwe anak. Artine jomblo ila yaumil kiamah. Nah ya, jangan salahkan. Dadi sing mau ngerasa maca mbek ning mus kurang temenanan, balenono mariki. Mumpung masih malam pertama Ramadan. Karena amalan ini ya sesuai dengan apa? Waktunya dibaca di luar Ramadan atau di pertengahan Ramadan tidak masalah, tapi fadilah yang disebutkan tadi itu di awal Ramadan. Paham Mbak ya? Yes. Oh, mari ini sama wis niat madzhab Syafi'i sudah niat madzhab Maliki wis lah iki ya padha ndek malam pertama ya. Jadi min babil amal, niat mempraktekkan ilmu. Kita sampaikan, kita ajak, kita praktekkan. Ya, sama niat sing yang Syafi'i mari saiki niat taklid kepada Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Niat puasa Ramadan 1 bulan penuh. Kalau dalam madzhab Syafi'i sampean kok lali niat, maka hukumnya sunnah dalam madzhab Syafi'i. Ya. Dalam madzhab Maliki kita diperbolehkan juga niat 1 bulan penuh. Karena kalau dalam madzhab Syafi'i, kalau sampean lupa niat, kapan lupa niat, maka puasa sampean ndak sah. Lek nggak sah wajib qadha. Lah padha-padha ngono ya tak mokel ae. Gak oleh. Lah kapan mangane? Tetep maghrib. Duh cek emane. Wis ngempet sampai maghrib tapi gak dihitung poso. Itu kalau lupa niat dalam madhab Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa asrarihi wa du'aihi fid dharain amin ila an qala. Wal maqalatu tsaniyatu wal ishrun, maqalah yang ke-22. Kila dikatakan auha paring wahyu sapa Allah taala ila Uzairin maring Uzair an-nabi kang dadi nabi. Alaihi iku tetep ing atase Nabi Uzair assalamu utawi keselamatan. Faqala mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla, ya Uzairu. Saya gak ro Nabi Uzair, Mbak. Saya gak maca Quran. Waqalatin nasoro Isa bin Maryam waqalatil yahudu waqalatin nasoro surat apa itu? Waqalatil yahudu Uzair ibnullah. Surat apa? Ya wis ari. Di Quran kan ono. Ya, orang-orang Yahudi mengatakan Uzair itu anaknya Allah, Nabi Uzair itu. Ya wis ari. Ya, Allah dawuh nang Nabi Uzair, ya Uzairu, wahai Uzair, idza atnabta nalikane nglakoni dosa sira dzamban ing siji dosa.
sohiron kang cilik. Fala tandur monggo aja ningali sira ila sihorihi maring cilike dosa. Ai ila sihori dalika dzambi hinya dalika dzambi. Wandur tetapi perhatikan, lihatlah ilaman maring zat adnabta kang gawe dosa sira lahu marang zat. Wa idza asaba nalikane menimpa memperoleh ka ing sira apa khairun kebaikan yasirun kang sithik fala tandur mongko aja ningali sira ila sihorihi maring kecilnya kebaikan aidzalikal khairi. Tapi wandur lihatlah, perhatikan ilaman terhadap zat rozakoka kang paring rizki marang sira. Ai ilaman aiman tegese zat sako kang ngirim zalikal khaira ing mengkono kebaikan ilaika maring sira. Wa idza asaba nalikane menimpa ka ing sira apa baliyatun musibah fala tasku mongko aja sambat sironi ing ingsun, jangan engkau sambatkan aku ila kholqi maring makhluk ingsun, ila kholqi maring makhlukku kamala asku kaya oleh ora madulno ingsun ka ing sira ila malaikati marang para malaikatku. Idza soidat nalikane munggah sapa malaikat ilayya maring ingsun, idza soidat nalikane munggah to ngunggahno, idza soidat nalikane ngunggahno sapa malaikat ilayya maring ingsun masawika ing pira-pira salahmu. Ai uyu baka. Lek sok idat sampean artekno ngunggahno berarti masawika ya, masawiyaka nasok. Lek sok idat sampean artekno munggah masawika jadi fa'il. Ai uyu buka. Qala dawu sapa al imamu Ibnu Uyainah, man sapa wonge syaka wadul mengeluh sambat linnasi marang menungso wa qalbuhu hale utawi atine man iku sabirun sabar radin tur ridho bil qada'i kelawan ketentuan Allah, bil qada'i kelawan keputusannya Allah. Lam yakun mongko ora ana sapa man ana iku jazaan orang yang putus asa. Fa innan nabiyya krana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh ajidu nemokno ingsun ni ing ingsun ya Jibrilu wahai Jibril nemokno mahmuman ing susah wa ajidulan nemu ingsun ni ing ingsun makruban ing berat
Jawaban kelawan jawab, jawaban sebagai jawaban, ya, kelawan jawab li su'ali Jibrila maring pertanyaan malaikat Jibril anhu saking Kanjeng Nabi fi maradi mautihi ing dalem sakit menjelang wafatnya Nabi. Malaikat Jibril bertanya kepada Rasulullah, kaifa tajiduka? Kaifa kaya apa tajidu nemu panjenengan ka ing kondisine panjenengan? Napa sing jenengan raosaken? Apa yang kau rasakan ya Rasulullah? Kanjeng Nabi menjawab, ajiduni ya Jibril maumuman wa ajiduni makruba. Tiga itu nasihat dari makalah yang ke-22, ya, Nabi Uzair dipeseni, dinasehati, diberikan firman oleh Allah, kalau engkau melakukan dosa kecil, jangan lihat kecilnya dosa, tapi lihat kepada siapa engkau berdosa, kepada Zat yang Maha Agung, Maha Tinggi. Ketika engkau mendapatkan kebaikan yang mudah, yang kecil, jangan melihat kepada kecilnya kebaikan tersebut. Untuk rezeki sampean dodolan payu siji, aja ndelok mulai isuk sampai awan payu siji, gak syukur, ya. Tapi lihatlah kepada siapa yang memberikanmu rezeki, ya. Artinya kalau kita tidak memandang kecilnya rezeki, maka kita akan selalu bersyukur dengan segala pemberian Allah, ya. Akan termasuk salah satu hal yang bisa mengangkat derajat seseorang, yang bisa mendapatkan anugerah besar dari Allah, yaitu orang yang sabar atas kekurangannya, ya. Sabar atas kekurangannya. Hati-hati, ojo disalah artekno iki. Ojo terus sampean wayahe sekolah, wayahe ngaji, ujian gak iso, nilainya kurang, mari ngono sabar, untuk ngono maksudnya. Nah ya, untuk ngono. Sampean contohnya yang bener iku zaman disambangi wong tuane, digawani apa ae. Sepurane nduk, kesusu-susu aku mek nggawa iki tok. Ya. Jangan melihat kepada yang di bawah. Sampeyan kudu syukur. Matur suwun tasih disambangi. Wonten rencang kula sing mboten disambangi. Matur suwun, sampeyan sambangan pirang anu sepisan, Mbak? 2 minggu sekali. Matur suwun. Kula sing penting jenengan mriki ngoten pun seneng kula. Mbok masih yo makanan biasa. Ya. Tapi nikmat nek kali jenengan. Masuk pangane enak tapi sing ngeterno tanggane. Ya, gak ketemu wong tuane, koyok pahit kabeh. Itu latihan. Ya. Saman sik syukur, Mbak. 2 minggu sepisan disambangi. Omahe sampean iki rata-rata ndi, Mbak? Arek Malang. Disambangi 2 minggu sepisan. Subhanallah. Enak sampean, Mbak. Enak. Zamanku sanawiyah di Jogja, Umi selama 3 tahun mondok nyambangi 2 kali. 3 tahun nyambangi pindho, gak setahun sepisan. Gak waktune gak jelas. Ya. Ilengku 2 kali. Barohmas pisan. Buya 2 kali. Cuma bedane lek Umi pancen niat nyambangi. Ya. Matur aku safa, insyaallah tanggal sekian aku kate rono.
Ambek Bude Sofia, ambek iki sapa ngejak sapa. Ingin gawan apa? Takokno nang adikmu. Waktu itu yang mondok di Jogja, Gus Apa ning Vida be aku. Ya. Pesen. Cek iso pesen. Buya nyambangi 2 tahun, 3 tahun nyambangi 2 kali iku. Mbo ya diarani niat apa gak. Yang satu karena Buya ada undangan di Jawa Tengah. Yang satu pulang teko endi ngono, terus ngliwati Jogja. Jogja mampir nang Krapyak. Yang kedua itu singkat tambahan. Istirahat sekolah, saya biasanya makan nasi sarapan itu pas istirahat. Ya kadang ngisu saat berangkat, delok-delok lek telat ya. Istirahat baru sarapan. Biasanya sarapan di langganan di dalam di warung sing di mburi pondok. Waktu itu kok kepingin tuku di ngarep pondok. Warung sing di ngarep pondok. Begitu saya keluar melihat di warung itu ono Buya. Koyok Buya aku sih. Ya. Tak parani. Ya kate nang warung kono aku. Tak parani to kok mburi. Iya koyok Buya teko swinggir. Iya Buya iki. Are parani. Assalamualaikum. Salam. Duh. Kok metu le? Istirahat Buya. Terus kate nandi? Nggih badhe maem mriki. Mangan ndek kene ya Joko wis kok bayarno Buya kok. Sakno iku dhuwitmu. Nggih. Kalian sinten Buya? Ambil jamaah gubuk Mas Edi Kidul Pasar almarhum waktu itu. Lah pundi Buya? Likmu tak kongkon mlebu, tak kon delok. Ya. Areng saking pundi? Oh teko undangan, ya mulai mampir sekalian ya, golek sarapan. Alasane ngono. Ya, mampir rene golek sarapan. Mantun niki ya langsung mulai lho. Ya saya enak mangan, jamaah gubuk balik. Loh, iki ini datang sampean Mas. Sampean teko endi Mas? Aku mau diutus Buya. Mlebu nang pondok iki. Menggok nganan, ana dalan menggok ngiri. Menggok ngiri titik kamar pertama iku kamar Udin. Deloken. Areke ana apa gak niku? Lek ana lapo. Terus Buya, kula parani, ndak deloken tok ae. Ya, wis mari balik orene kon. Aku dikon ngono mbek Buya Mas. Cari Mas Edi ngono almarhum. Dadi sampean gak kon nemoni aku. Ndak. Ki sing nyambangi sing sitok iku diarani niat kok gak paham. 3 tahun niku Mbak. Asik ya. Ya nek kadang-kadang delok arek pondok gak disambangi terus ngenteni wajahe metutut ngene. Arek lanang, arek wedok ya guys. Arek lanang. Ya tak guyoni arek pondok lanang lah boleh. Durung disambangi. Ala apa meringis-meringis. Iki mboten meringis, kudu nangis tak gitu. Main di Malang. Ya Allah. Kapan terakhir sambangi? 2 minggu yang lalu. Ya Allah sih orang. Kan kelas piro? Kelas 11. 11 itu piro, Mbak? Astagfirullahaladzim. Satar. Hari satar. 11 sih loro aliyah. Allah, kelas loro aliyah. Kan gak tau ndelok bal-balan ali. Nanti stadion nggih. Ya apa lek ndelok bal-balan Arema nyanyine ya apa. Lagu Arema lawas seru. Sing pundi? Kami semua arek-arek Malang jantan dan sendi jantan endi nangis 2 minggu. Gak pantes nyanyi koyo ngono ya. Metu pindah teko Malang gak jantan blas ya. Ngono Mbak. Apa coba kok ngono Mas. Rasane itu. Ya. Sama itu nikmat sambangi gak napa jenengan sing klontosi. Ya, senes gawane. Ya, melatih untuk
Kita bisa mensyukuri nikmat Allah. Apapun yang diberikan oleh Allah, kita syukuri. Sabar, syukur, sabar, syukur, sabar. Iku derajatnya dhuwur. Ya. Sampai diterangno di satu hadis, ketika seseorang melewati pasar, ketika seorang melewati jalanan, melihat sesuatu yang dia inginkan dan dia tidak mampu mendapatkannya, ya. Terus ambaan gede, sama nang pasar, liwat dia pasar besar, Altara sumane, pakaian anyar-anyar, kate geri yoyoan, liwat, sama digonceng mbek wong tuane, liwat terus delok mbek ambaan gede. Kapan iso tuku ngono? Delok sabar, ya. Dalam satu hadis kata Rasulullah, maka dia akan mendapatkan pahala yang besar melebihi pahalanya orang yang rajin sholat, rajin poso. Kena lho Mbak, ambakan gede tok lho iku modale. Ibadahnya ambakan gede, bendelok apa-apa ambakan gede. Sabar, kurang wayahe. Kalau ditukono bapak lah ditukono. Ya. Delok sembarang kali. Paham, Mbak? Jangan delok HP dipasang di kono. Sabar, kok dek mulai tak nyilir HP ini ayah di pondok ndak sabar, ganjaran kiriman langsung sama gerung poso wis itu ganjaran ngeluwi poso ya. Demburi umba-umba, dhuwur umba-umba ya. Ono pesawat liwat sabar ya. Wayah iki iki Gusti Allah paringi pesawat kayak pesawat apa sabar gede ganjarane kuwi iku. Allah menyebutkan dalam Al-Quran, innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighairi hisab. Ganjarane wong sabar iku kata Allah bighairi hisab. Hisab itu hitungan, bilangan. Piro wakeh kan sing ngeru kecuali Allah. Wakeh sak emprep. Makanya ketika mendapatkan kebaikan walaupun kecil, syukur. Aja terus nelongso, jangan terus protes. Kok sak menten sih Gusti payune? Ya, entah syukur ya. Tapi kalau kita mendapatkan baliyah, cobaan, kata Allah pada Nabi Uzair, "Fala tashkuni ila khalqi." Jangan kau wadulkan aku kepada hambaku. Ya. Pasane wadul, ya apa sih Gusti Allah iki karepe? Paham, Mbak? Ngomong nang kancane ngono, aku wis ngene lho padahal. Tapi yo sik dikai loro ae. Mosok aku iki dicing nang Gusti Allah. Lah apa Gusti Allah kok ngecing ha? Kan Gusti Allah ngecing iku. Ya. Dadi kene wadul nang kancane apa? Apa bahasane saya? Mengadukan Allah kepada makhluk. Jangan mengadukanku kepada makhlukku. Seperti halnya aku tidak pernah mengadukanmu kepada malaikatku. Lah ono malaikat nisbu Saban wingi sif-sifan ya nyetorno amalan setahun Gusti. Niki amalane Mas Saifuddin niku setahun ngeten, gaweane ngeten. Ya. Gusti Allah tidak pernah terus nang malaikat, ya apa karepe arek iku? Ya, terima ya, mana tak? Ya, tidak pernah mengadukan. Ya, apa stakei bendino, kreke rezeki tapi yo sing pancet ae, ndak pernah. Ya. Allah menutupi kesalahan dan kejelekan, keburukan kita di hadapan para malaikatnya. Nah, keterangan dari itu tadi, qala Imam Ibnu Uyainah, kalau orang sambat kepada sesamanya dengan syarat hatinya sabar, ridho. Ya. Aku mbek Gusti Allah gawe koyo ngene ya opo ya, muga-muga paringi kuat aku. Mbak, aku iki lho wis koyo ngene, Mbak. Waselas ini, Mbak. Tapi mbok wis Gusti Allah ya wis ngrasakno ngono wis. Muga-muga paringi kuat, Mbak ya. Den rimo. Ya. Maka orang seperti ini bukan termasuk bagian dari keterangan yang nomor 3 tadi. Ya. Lam yakun jazaan, bukan orang yang putus asa. Seperti halnya ketika Nabi Muhammad sakit, ya di akhir hayat beliau, malaikat Jibril nyambangi sambil bertanya, kaifa tajidu?
ya nopo rasane? Apa yang kau rasakan? Kanjeng Nabi mewadulkan kepada malaikat Jibril, tapi Rasulullah nrimo. Sing tak rasakno sakniki niku mahmum, susah, berat kula niki. Wa ajiduni makruban, berat. Rasulullah ketika sakit di akhir hayat itu sempat mau keluar, ya. Mau keluar ngimami ndak kuat, Mbak. Awake koyo abot ngono, sing greges, panas nemen keringetan, malaikat Jibril wis ndelok iku saken. Mau keluar beliau terjatuh. Gak kuat. Ya. Terjatuh. Ya, pingsan. Wudu maneh. Tebudal maneh. Tiba maneh. Wudu maneh, ngono maneh gak kuat, kepingin mami. Akhirnya mandi beliau. Ya, mandi wudu. Kata metu maneh jatuh lagi. Ya. Hanya beliau memaksakan diri sampai bisa ngimami. Di tengah-tengah sholat beliau tidak kuat. Ya. Beliau tidak kuat, maka beliau mundur dan istikhlaf. Istikhlaf itu mengangkat khalifah, mengangkat ganti. Ya, Sayyidina Abu Bakar ditunjuk maju. Genteni. Sayyidina Abu Bakar maju, Rasulullah mundur, masuk ke dalamnya, di samping selambu beliau ikut sholat makmum kepada Sayyidina Abu Bakar. Ya, bab fikih ono istikhlaf, bab khalifah. Khalifah dalam ilmu fikih itu pengganti imam. Ya. Mubalek dalam ilmu fikih itu orang yang mengeraskan bacaan imam. Di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, sing imami Allahu Akbar, sama sing mburi Allahu Akbar. Nirokno. Mau kan ngono nih sampean? Gak apa-apa, lek pengin ono ngono nih gak apa-apa. Ya, itu cuma mubalek itu satu ya. Dalam satu jamaah mubalek itu satu yang ditentukan. Jadi biasanya posisinya bisa di dekatnya imam, di belakangnya imam, tidak terlalu jauh, atau mungkin di belakang sendiri. Jagani lek mike mati. Ya. So ngapunten pada tanglet mengenai niat puasa. Nawa itu saumahudin ana da'i fardish syahri Ramadana au Ramadani. Dua-duanya benar. Lek Ramadana hadhihi sanata. Lek Ramadani hadhihi sanati. Kok iso ngono? Ya lek Ramadana jadi an adai fardi. Lek sampean pertanyaan sampean ono ale niki kene. Iki pertanyaan cara nahwu Mbak yo. Cara nahwu. Asline masuk gak cara nahwu sampean no Mas yo pokok sampean paham. Aku niat poso Ramadan meneh di tahun iki lillahi taala ngono wis sah. Ya. Sampean gak nawa itu so masuk sampean nawit sumhut an ada fard syekh Ramadan hadis sanah fard lillahi ta'ala sah disukun kabeh ya. Pokok sampean paham, intinya paham. Tapi lek cara nahwune kalau sampean pertanyaane ono al fardis syahri Ramadana iku dadi badalnya lafat syahr. Lek asyahri kano ale fardi syahri Ramadana jadi mudhof ilaih. Ramadhani ya jadi mudhof ilaih, maka hadis sanati jadi mudhof ilaihnya Ramadhani. Oh no intine. Pokoknya Ramadana titik hadis sanata ing dalem tarkib lain. Cara nahwune ngono wis. Cara sah model maca ya sah. Menawi salat kali lengganiku posisine ya nopo angsal selonjoran lenggani sembarang, cara duduknya apapun boleh. Salat dengan duduk dengan cara apapun boleh. Yang afdol bagaimana? Duduk iftirash ya, duduk iftirash atau duduk tawarruk, duduk tahiyat awal atau duduk tahiyat akhir. Kalau enggak bisa, saya bisanya selonjor. Saya bisanya silo. Saya bisanya beli kursi. Intine yang dinamakan duduk itu kalau pantatnya nempel. Intine ngomong.
Tapi lek pantatnya ndak nempel, gak duduk, ndodok sing iya jenenge. Gak nempel. Tadi nuduk model cara apapun, aku gak iso kan. Kan ada orang sakit silo ndak iso, iftiros gak iso. Aku isone sembujung. Ya, yang penting itu. Semuanya boleh. Yang sunnah iftiros dan tawarruk, yang selain itu hukumnya mubah. Adakah yang hukumnya makruh? Ada. Sholat dengan duduk apa jenenge? Ik'a. Duduk ik'a itu hukumnya makruh. Baik di dalam sholat maupun di luar sholat. Apa duduk ik'a itu? Duduk ik'a itu dengan mengangkat dua lutut, dua kaki. Angkat. Ngangkat lurung ini, aduh. Terus tangannya ya tangannya dua-duanya gini. Sama dulu alat tancap dulu TV ini. Makruh enggak? Gak sholat ya lu? Ya masuk gak sholat, makruh lunggung ini. Ya, jadi lututnya diangkat, terus tangannya disongko. Ini makruh. Wa asyaddu karohatan, makruhe tambah nemen, lek nyonggoi gak di pinggir, tapi nyonggoi di ngarep. Bayangno dhewe, aku gak iso nirokno. Seperti duduknya anjing. Itu namanya duduk ik'a. Makruh. Ya. Kalau dalam sholat yang sunnah duduk iftiros atau tawarruk. Kalau di luar sholat boleh. Jadi yang seperti ini disebut duduk tahabba. Ini sunnah. Di luar sholat. Dalam sholat tidak sunnah. Oh. Silo ya api. Silo ini bahasa Arabi murabba, duduk murabba. Ngono iku mau. Menawi wonten tiyang salatnya sendirian ten soft paling belakang. Niku yo napa makruh. Salat jamaah dia di sendirian, hukum sendirian di soft makruh. Agar tidak makruh, maka disunnahkan untuk menarik orang yang ada di depannya untuk mundur. Sampean sing ditarik koncone untuk mundur, ojo protes terus. Wah enak, aku soft ngarepe, aku bawa mulak ganjarane akehan aku di ngarepmu. Lek mundur kok kalem ganjarku. Ndak. Pancet ganjarane koyok ngarep plus bantu orang lain agar tidak makruh, itu ada poin tambahan. Ya. Kok niku yo nopo carane narik nganu ngene, keterangan lebih lanjut sama delok di kitab Takrirat di Babul Jarri. Bab narik wong salat. Ya apa carane? Lek dhewean tok makruh. Ada seorang ibu melahirkan, operasi sesar. Darah nifas yang dikeluarkan itu dari perutnya atau dari kubul. Darah nifas itu yang keluar dari rahim ya. melewati jalur normal melahirkan. Kalau orang sesar terus keluar darahnya itu tidak disebut tidak disebut darah nifas. Jadi darahnya yang keluar dari jalan normal, jalan metune teko weteng ndak. Ya, tidak disebut darah nifas. Wajib mandi lah dhek kan ya ngelahirno bi ayyi thariqatin. Saat doa ingkang dugi Syekh Abdul Qadir Jailani, ya mau enggak, emang wis maca. Engko anak nang omahku. Terus assalamualaikum. Jika sholat sunnah dengan membaca Al-Fatihah itu apakah dengan duduk tasyahud awal? Monggo atau tidak? Atau boleh dilakukan saat tahajudan? Monggo bebas. Sing penting malam pertama. Batasnya malam itu kapan? Subuh. Sebelum subuh. Lek wis melewati subuh duduk malam pertama wis. Setelah subuh disebut hari wis, bukan malam. Zaman kok ngelakoni bareng kita tahajud monggo. Pakai tahiyat awal monggo.
2 rakaat salam, 2 rakaat salam, monggo. Kanjeng Nabi dawuh, as-sholatu fil laili masna masna. Salat di malam hari itu sunnahnya 2 rakaat 2 rakaat. Tak gawe 4 rakaat ya apa? Gak apa-apa. Pakai tahiyat awal, monggo. Enggak pakai tahiyat awal, monggo. Intinya salatnya salat sunnah mutlak. Perempuan yang istihadah, apakah tetap mengkodok puasanya? Gak ru aku, gak bisa jawab kau. Ya, gak bisa jawab aku mbak. Kurang begitu paham bab istihadah. Apa ini kasih buka ini? Apa boleh niat puasa 1 bulan penuh di awal malam Ramadan untuk orang yang udur? Ya. Azm bukan niat. Karena niatnya orang yang udur itu tidak sah. Ya, azm istilahnya. Azm itu keinginan. Engko aku lek suci, aku tak niat untuk puasa 1 bulan penuh. Tadi saiki azm istilahnya. Azm keinginan. Ya. Niat itu bareng dengan awal ibadah. Ya, belum, karena udur kita tidak sah untuk ibadah. Talabus bil ibadah tidak boleh. Bagaimana jika kita dibacakan doa oleh guru dan kita disuruh menirukan, dan andaikan sang murid itu salah dengar, pastinya bacanya yang ia baca itu salah dan artinya berbeda. Contohnya ia salah dengar antara zal dan dal. Apakah si murid berdosa? Tidak. Dengan kebaikan yang diberikan oleh Allah, itu sih diterima. Ya. Bagi orang yang alim atau muta'alim, orang yang belajar, zaman sholat itu ya, imamnya wairil maghdubi alaihim waladdallin, terus amin. Bagi wong alim, bagi muta'alim, orang yang belajar ya, amin itu kan maknanya kabulkan doa saya, kabulkan permintaan saya. Mana permintaannya? Tadi ihdinas siratal mustaqim sampai mburi kan permintaan doa. Terus sampean amin, amin artinya kabulkan. Tapi lek macane amin artinya orang yang beriman. Amin artinya al-amin apa al-amin? Orang yang terpercaya. Ya. Amin. Aman. Ladolin. Amin. Ya. Ngawirit. Gak gelem dawa belas ngene ya. Amin. Aman. Aman. Dawa tapi amin. Ae dawa mene dawa tapi meme tasdid. Amin. Apa artinya? Amin apa? Amma ya ummu amman apa? Amma ya ummu bermakna qasoda yaksudu. Maknanya orang yang menyengaja, orang yang menuju. Amin. Wong sing sengaja kabeh ngono artinya. Berarti kan tidak masuk di arti kabulkan permintaan saya. Tapi lek sing amin mau wong awam ya, orang yang awam, baik itu jahil, keterangan kita kemarin jahil ma'dzur maupun jahil ghairu ma'dzur, tetap diperbolehkan. Di bahasan amin tok lho ya, di bahasan amin tok. Di kampung sampean hari cilik amin. Pas tarawih ngono. Iya ngono ae ya. Tapi ya diajari kalem-kalem. Le ngene lho le sing anu le. Ya. Biasanya ndek kono karo masjid itu biasanya apa sih? Ya kita kalem-kalem ya. Zikir lek gak pas iku yo gak diganjar ya. Gak pas artinya berubah gak diganjar. Tapi kalau orang awam tetap bisa didapatkan.
Bagi orang yang alim atau muta'alim iku sing gak diganjar. Seru. Ada kesempatan belajar tapi tidak belajar. Contoh nih waktu takbiran. Poso guru bahas takbiran. Ndak waktu takbiran nih jogo-jogo. Aku kan garu. Ya sampean mulian kapan? Aku garu. Ojo ngenteni takbiran. Meni awak sik urip garu. Ya, mumpung sik urip tak elingno nang sampean. Ya, kayak pas takbiran, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kadang ngono walillahil hamd. Kana mendalit kana. Ya lillahil hamd. Kadang ono sing walillahil ham. Wis sik dawa ham. Sing luwih nemen walillahil ham ono ilham. Iku nemen dek kamu ngrungokno iki lak ngono iku. Itu ilham sapa nek sapa ilham. Ya. Memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah, sewaktu-waktu kembali kepada Allah. Tetap dalam lindungan Allah dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah, ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.